Erasmo de Rotterdam, elogio de la locura. Habla la locura. Aunque diga la gente lo que guste acerca de mi persona, porque no ignoro la mala fama que tiene la locura, incluso entre los más locos, no es menos cierto que yo, sí, yo sola, soy la que tengo el don de distraer a los dioses y a los hombres. Lo prueba claramente que, apenas me he presentado en medio de esta numerosa asamblea para tomar la palabra, una alegría viva y extraordinaria ha brillado en todos los rostros. De repente vuestras frentes se han desarrugado. Habéis aplaudido con carcajadas tan amables y tan alegres, que seguramente todos los que aquí estáis me parecéis como embriagados por el néctar de los dioses de Homero, mezclado a la ambrosía, mientras que hace un instante, sombríos y llenos de cuitas, os habría tomado cualquiera por seres huidos del antro del Trofonio. Así como cuando el sol dona a la tierra su faz resplandeciente y radiante, o como después de un duro invierno reaparece la primavera en alas de los céfiros, y al punto todo cambia de color, y la naturaleza, rejuvenecida, se adorna con bellos colores. Del mismo modo se han transformado vuestros rostros al verme aparecer. Por lo tanto, lo que los retóricos, aparte de los hábiles, apenas logran conseguir mediante un discurso largamente preparado, es decir, disipar el tedium vitae, lo he conseguido yo solo con mi presencia. En lo que atañe al asunto que hoy me trae ante vosotros, con tan raro atavío, vais a saberlo. Si os dignáis a escucharme, no con la atención que prestáis a los sermones de los predicadores, sino con las orejas tiesas como los ponéis para oír a los charlatanes y a los bufones de feria, o con lo que puso nuestro querido Midas para escuchar en otro tiempo a Pan, se me ha metido en la cabeza ejercer un poco como sofista ante vosotros. No ciertamente como a esos pedantes que, en nuestros días, atiborran los cerebros de los niños con pesadas bagatelas, y les enseñan a disputar con más obstinación que las mujeres, sino a imitación de los antiguos, que, para evitar el deshonroso nombre de sabios, tomaron el de sofistas. Ellos se dedicaban a celebrar con elogios la gloria de los dioses y de los héroes. Vosotros, pues, vais a escucharme un elogio, no de Hércules ni de Solón, sino el mío propio, el de la locura. Yo me río de esos pseudosabios que pretenden que alabarse a sí mismo es el colmo de la locura y de la fatuidad. Sea locura, si así lo ven, con tal de que reconozcan que esta locura está muy puesta en su lugar. En efecto, ¿hay algo más natural que ver a la locura entonando y trompeteando ella misma sus alabanzas? ¿Quién podrá pintarme mejor que yo? A menos que, por azar, no se encuentre entre vosotros alguno que me conozca mejor que yo misma me conozco. Además, me parece que con esto doy pruebas de ser más modesta que la mayoría de los grandes y de los sabios, que, por mala vergüenza, sobornan a un retórico cortesano o a un poeta parlanchín y lo ponen a sueldo para oírle recitar sus alabanzas, que es lo mismo que oír un cúmulo de falsedades. Sin embargo, el humilde señor, a la manera de un pavo, hace la rueda y se hincha, mientras que un impúdico adulador compara con los dioses el bellaco y lo presenta como un compendio de todas las virtudes, sabiendo muy bien que es una antípoda, y adorna con una corneja con plumas ajenas, y blanquea un etíope, y convierte una mosca en elefante. En fin, yo sigo aquel antiguo proverbio que reza: con razón se alaba a sí mismo aquel que no encuentra a nadie que lo alabe. Y a propósito de esto, debo de hacer notar que me asombro de ingratitud o de la pereza de los humanos. Me cortejan todos asiduamente, todos reciben con placer mis beneficios y, desde hace siglos, ni siquiera uno se ha levantado para celebrar con reconocida voz las alabanzas de la locura. Mientras que vemos cómo han ensalzado, a costa de su aceite y de su sueño, con elogios bien compuestos, a los busiris, a los falaris, a las fiebres cuartanas, a las moscas, a la calvicie y otras calamidades de este tipo. El discurso que vais a escuchar no dejará de ser real, porque se ha improvisado y sin preparación. Creed, por mi honor, que no digo esto para hacerme valer, siguiendo el ejemplo de la mayoría de los oradores. De sobra sabéis que estos, cuando pronuncian un discurso que les ha costado 30 años de trabajo, y que algunas veces ni siquiera es suyo, juran que no han estado más de 3 días para escribirlo o dictarlo, como si para ellos fuera cosa de juego. Para lo que a mí respecta, siempre me ha causado gran placer decir, a izquierdas y a derechas, todo cuanto me viene a la boca. De mí no esperéis que, siguiendo la costumbre de sus simples retóricos, proceda por una definición de mi persona, y todavía menos por una división.
Sería doblemente necio circunscribir dentro de ciertos límites a una divinidad cuyo imperio se extiende por todas partes, y dividir a aquella a quien toda la tierra rinde homenaje unánime. Además, ¿para qué trazar mediante una definición mi esbozo o retrato, cuando todos los aquí presentes me contempláis personalmente con vuestros propios ojos? Yo soy, como veis, aquella verdadera, dispensadora de bienes, llamada por los latines Stultia y por los griegos Moria, pero ¿para qué necesito decirlo? ¿No llevo escrita en la frente mi personalidad con todas sus letras? Y si a alguno se le ocurre confundirme con Minerva o con la sabiduría, ¿no me bastaría una sola mirada para desengañarlo sin recurrir a la palabra, espejo infalible del alma? En mi rostro, fuera los maquillajes, yo no finjo sobre mi rostro un sentimiento que no comparta en mi corazón. Por todas partes soy idéntica a mí misma, de tal manera que no consiguen disimularme ni aun aquellos que se tapan más con la máscara y en el nombre de la sabiduría. Estos marchan, como monos bajo la púrpura y como asnos bajo la piel de león. Por muy bien que se disfracen, siempre la punta de la oreja que asoma descubre a Midas. Qué ingrato es ver a los hombres, que son mis más fieles partidarios, avergonzarse de mi nombre ante el mundo, hasta el punto de lanzarlo comúnmente a la faz de otro, como un feo insulto. Esos seres, en realidad, archilocos que quieren pasar por unos filósofos y por unos tales, ¿no merecerían mejor el nombre de morosófos, es decir, de sabios locos? Quiero imitar con esto a los retóricos de nuestro tiempo, que se creen dioses, sí, como la sanguijuela, son bilingües y que creen hacer maravillas encajando de vez en cuando en su discurso latino algunas palabras en griego, en forma de mosaico, aunque a veces no estén en su lugar. A falta de términos exóticos, desentierran de viejos pergaminos 4 o 5 anticuadas expresiones, para llenar de polvo los ojos del lector, a fin de que los comprendan se enorgullezcan de ello, y los que no los comprendan los admiren, tanto más cuanto que se quedan en ayunas. Porque es bueno que sepáis que mis fieles aceptan una cosa tanto mejor cuanto de más lejos viene, y este no es uno de sus menores placeres. Si entre ellos algún vanidoso se empeña en pasar por sabio, una sonrisa, un aplauso, un movimiento de orejas a la usanza del asno, bastan sencillamente para hacer crecer a los demás que él está a la altura del asunto de que se trata, aunque en el fondo no entienda una sola palabra. Pero volvamos a nuestros corderos. ¿En qué términos voy a interpelarlos? ¿Os llamaré ciudadanos? Veamos. ¿Es que hace falta un epíteto? Entonces, ¿por qué no leo el de archilocos? A este me atengo. La locura puede saludar a sus adeptos con un título más honroso. Sabed, pues, archilocos, que, como entre vosotros, hay algunos que ignoran mi genealogía. Voy a exponérsela con el auxilio de las musas. Mi nacimiento no se debe ni al Caos, ni a Plutón, ni a Saturno, ni a Júpiter, ni a ningún otro de estos dioses podridos de vejez. Me ha engendrado Pluto, padre de los dioses y de los hombres. Digan lo que quieran Homero, Hesiodo y el mismo Júpiter. Pluto, que hoy, como antiguamente, con un movimiento de cabeza, pone patas arriba a las cosas, tanto las sagradas como las profanas. Pluto, que dispone según su capricho las guerras, la paz, los imperios, los consejos, la justicia, las asambleas populares, los matrimonios, los tratados, las leyes, las artes, lo festivo, lo serio. ¡Ay, que me ahogo! En una palabra, todos los asuntos públicos y privados de los hombres. Pluto, sin el cual la tropa de los dioses inferiores, ¿que los inferiores? Los mismos grandes dioses no existirían o por lo menos no se darían buen trato en casa. Pluto, cuya cólera es tan temible que Palas misma no podría venir en ayuda de aquel que hubiera incurrido en ella, y cuyo favor es tan poderoso que en cualquier puede burlar a Júpiter y a su rayo. Mi progenitor no me sacó de su cerebro, como antes lo hizo Júpiter con la malhumorada Minerva. No, yo he tenido por madre a la ninfa de la juventud, la más hermosa y hechicera de todas. Como ese cojo Vulcano, yo no he sido el fruto de su enojoso deber conyugal. A mí me han dado a vida los besos del amor, según dice Homero. Pero no os confundáis, no me refiero al héroe de Aristófanes, decrépito y lagañoso, sino a Pluto vigoroso, rebosante de juventud, y sobre todo del néctar que él gustaba de saborear en la mesa de los dioses.
¿Acaso os gustaría conocer el lugar de mi nacimiento? Porque hoy la tierra donde un niño ha lanzado su primer váguido entrembó mucho en su nobleza. Sabed, pues, que no esté ni en la isla flotante de Delos, ni en los azules soles del mar, ni en las entrañas de la tierra. Nací en las islas afortunadas, donde la tierra produce sin ser cultivada los más dulces frutos. Sobre sus riberas el trabajo, la vejez y la enfermedad son desconocidos. Allí no se ven la malva, el altramuz, el asfoldeo, el haba ni otras plantas vulgares, pero el ajo áureo, la panacea, la mejorana, la ambrosía, la flor del loto, la rosa, la violeta y el jacinto perfuman el aire como en los pensiles de Adonis. Entre tantas delicias, no he señalado mi nacimiento con lágrimas. Al abrir los ojos he sonreído graciosamente a mi madre. Haría mal si envidiara a Júpiter la cabra que la amamantó, porque mis labios han sorbido el seno de dos complacientes ninfas, la embriaguez, hija de Baco, y la ignorancia, hija de Pan, a las cuales podéis ver entre las personas de mi séquito. ¿Queréis acaso conocerlas a todas? Por Hércules, os las nombraré con todo detalle. Aquella cuyo aire arrogante notáis es el amor propio. Aquella que tiene la mirada sonriente y que aplaude con las manos se llama la adulación. Aquella que está como aletargada y que parece dormir se llama el olvido. Aquella que se apoya sobre los codos y muestra los brazos cruzados es la pereza. Aquella que está coronada de rosas e impregnada de aromas es la voluptuosidad. Aquella cuyos extraviados ojos vagan por doquier es el aturdimiento. Aquella, en fin, de color sano y cuerpo graso es la molicie. Dos dioses se mezclan a estas ninfas, uno se llama Como, otro Morfeo. He aquí los fieles servidores que aseguran mi poder sobre el mundo entero. Con su concurso gobierno hasta aquellos que gobiernan a los demás. Conocéis ahora mi origen, mi educación y mi séquito. Mas, para evitar que se me acuse de usurpar el título de diosa, voy a exponeros los beneficios que proporcionan a los dioses y a los hombres, y mostraros hasta dónde se extiende mi imperio. Atención, pues, aguzad bien vuestros oídos. Si es cierto afirmar que el carácter distintivo de un dios consiste en beneficiar a los hombres, si con justicia se hace figurar en las asambleas el empireo a los que han descubierto a los mortales el vino, el trigo y otros goces de la vida, es imposible negarme el primer puesto entre los inmortales, a mí que soy para todos el manantial de todos los bienes. Y en primer lugar, ¿conocéis nada mejor y más precioso que la vida? Vas a ver, ¿quién contribuye más que yo a propagar este beneficio? La lanza temible de Palas o la égida de Júpiter, acumulador de nubes, difícilmente podrían engendrar y perpetuar a la raza humana. Además, conviene no olvidar que este padre de los dioses y de los hombres, que con un movimiento de cabeza conmueve el Olimpo, en ciertos días abandona, quiera o no quiera, su triple rayo y su aire temible que hace temblar a las mismas divinidades, para disfrazarse como un menguado comediante, cuando le entran ganas de aumentar el número de sus pequeñuelos, cosa que le ocurre muy a menudo. Los estoicos se creen casi dioses. Pues bien, dadme uno de estos filósofos, 2, 3, o si así lo quieres, 1000 veces estoico. Yo quizás no le haré cortar la barba, ese símbolo de sabiduría, que le es común con el macho cabrío, pero de seguro desarrugaré su sombría frente, le haré abdicar de sus inmutables dogmas, y él cometerá 1000 extravagancias y simplezas. En fin, el filósofo tendrá que llamarme en su socorro apenas desee ser padre. ¿Por qué no hablaros crudamente según mi costumbre? Decidme, ¿es la cabeza, el rostro, el pecho, la mano, la oreja o cualquier otra parte del cuerpo de las llamadas honestas la que posee la virtud de reproducir a los dioses y a los hombres? Si no me engaño, me parece que no, sino más bien otra parte tan loca, tan ridícula, que no se puede nombrar sin reírse. He aquí el sagrado manantial de donde procede la vida un poco más que quizá del cuaternario de Pitágoras. Aquí entre nosotros, ¿quién sometería su vida al yugo del patrimonio si hubiera sopesado maduramente, como deberían hacerlo los sabios, los inconvenientes de este estado? ¿Qué mujer acogería a su marido si los dolores del parto y los cuidados propios de la educación le fueran conocidos o solamente si reflexionara un poco acerca de ellos? Por lo mismo, si debéis vuestra vida al matrimonio, debéis el matrimonio al aturdimiento, mi compañero, y sacad las consecuencias de que me sois deudores. La mujer que ha sufrido una primera prueba,
¿Se expondrá a la segunda si nuestra buena amiga, la diosa del olvido, no interviniera en el asunto? La propia Venus, diga lo que diga, Lucrecio, no tendría fuerza ni poder sin mi ayuda. De este ridículo juego, cuya paternidad reclamo, provienen los filósofos llenos de su orgullo y sus actuales sucesores, vulgarmente llamados monjes. De este mismo origen vienen también las majestades reales, los sagrados sacerdotes, los pontífices 3 veces santos, y además esa turba de semidioses, tan numerosa que el Olimpo, con ser tan grande, apenas si puede contenerlos. Mas no basta con haberos demostrado que yo sola fecundo las fuentes de vida. Nada habría conseguido si no os demostrara que todas las dichas de esta vida las debéis también a mi munificencia. ¿Cómo sería la vida si se le quitara el placer? Ya veo que me aplaudís. Bien sabía que ninguno de vosotros era bastante cuerdo, o mejor, bastante loco. Vaya, me equivoco. Quiero decir, bastante cuerdo para no ser de mi opinión. Vuestros mismos estoicos no desdeñan el placer, aunque lo disimulen cuidadosamente. En público nunca dejan de injuriarlo. Pero no conviene ver en esto más que una hábil maniobra para apartar a los demás del pastel, con el fin de que les toque un mayor bocado. ¿Osarían sostener estos hipócritas que haya un solo día en la vida que no sea triste, monótono, lleno de enojos y de disgustos, a menos que el placer, es decir, la locura, no venga a poner en él su grano de sal? El testimonio de Sófocles, nunca bastante alabado, sería, en verdad, suficiente para aseverar esta proposición. ¿No es él quien ha encerrado en un verso nuestro más completo elogio? En algún lugar he dicho, únicamente la ausencia de la sabiduría hace agradable la vida. Pero esto no basta. Se trata de demostrar todo lo dicho. Nadie puede negar que la primera etapa de la vida es la más dichosa y la más amable de todas. Nada se besa, se mima, se acaricia y se cuida con tanto cariño como a la infancia. Esta enternece hasta el corazón de su enemigo. ¿Me queréis decir, si gustáis, de dónde nace este encanto, sino de esa aureola de locura con que la prudente naturaleza ha adornado la frente de los recién nacidos, a fin de que puedan pagar con placer los cuidados de quienes los atienden y conquistar por medio de su amabilidad la protección que le es indispensable? Tras la infancia viene la juventud. Qué bien vista es por todo el mundo, cómo es celebrada, con cuánto empeño se le ayuda y se tiene una mano en su auxilio. Y me pregunto yo, ¿de dónde viene este encanto de la juventud? ¿De dónde sino de mí, que, quitándole la razón, le eximo al mismo tiempo de todo cuidado? Quedaría como embustera si no añadiese que, en cuanto avanza la edad, la experiencia del mundo y ciertas convenciones tenidas por sabiduría entre los hombres hacen que su hermosura se altere, y su alegría se apague, y su elegancia se esfume, y su vigor disminuya. A medida que los humanos se apartan de mí, la vida se aparta también de ellos, y muy pronto dan en la refunfuñadora senilidad, en esta edad importuna para sí misma y para los demás, edad insoportable para los hijos de Adán, si todavía allí no acudiera yo en su socorro. Al igual que los dioses de los antiguos poemas, que en los peligros extremos salvaban a sus protegidos mediante la metamorfosis, así también yo, en lo que puedo, torno a la infancia el anciano que ya se inclina hacia el sepulcro. Por esta razón suele decirse por ahí que la vejez es como una segunda infancia. Si se desea saber cómo hago este rejuvenecimiento, no lo voy a convertir en un misterio. Oíd, conduzco a los ancianos a la orilla de mi río Leteo, que nace en las Islas Afortunadas, porque en el Averno no hay más que un pequeño brazo de este río, y ahí les hago beber a grandes sorbos el agua del olvido, que disipa sus cuitas y les proporciona una nueva niñez. Se me objetará que después de esta operación ellos divagan y chochean. Por Hércules, lo sé de sobra. Chochear y desvariar no es propio de los niños, y no constituye la locura su principal ornamento, según lo hemos demostrado ya. La sabiduría de la edad madura, injertándose en la infancia, produce monstruos. Con razón dice el proverbio latino, no agrada el niño que parece hombre. No sé de nada más cansado que la intimidad con un viejo que, además de su experiencia de todas las cosas, ha conservado el vigor de su inteligencia y la limpieza de su juicio. Por lo tanto, beneficio es por mi parte hacer chochear a la vejez. Aparte de esto,
La pongo por tal medio al abrigo de los tormentos que el mismo sabio no puede evitar, sin que con esto le impida que corteje a la diosa botella. En lo sucesivo, a salvo del disgusto de la vida, que la edad más vigorosa soporta con gran esfuerzo, el anciano torna algunas veces hasta conjugar el verbo amar, como el viejecito de Plauto, y que bienaventurado es por no estar en sus cabales. En suma, gracias a mí, la vejez, redimida de disgustos, es amena para los amigos y bien recibida en todas las fiestas. Vedlo, si no en Homero. Los labios de Aquiles no destilan más que hiel, mientras que los de boca de Néstor los discursos brotan tan dulces como la miel. Y los ancianos guerreros, sentados en la puerta de Sea, se entregan a tertulias, llenas de tranquilidad. Vista bajo este aspecto, la vejez es mejor que la niñez, edad dichosa, pero privada de esas interminables charlas que tanto encanto ofrecen a la vida. Conviene observar que los viejos, sin duda porque, según dice el poeta, los dioses gustan en aproximar a los seres que son semejantes. La única diferencia entre estos dos extremos es que el viejo tiene más arrugas y más años. Por lo demás, todo es igual entre ellos. Cabellos canosos, boca desdentada, encogimiento, deseo vivísimo de leche, balbuceos, charlatanería, frivolidad, flaqueza de memoria y falta de atención. Cuanto más avanza el hombre hacia su fin, más se confirma el parecido, de tal manera que, igual al niño, el viejo se vea al otro mundo sin sentir la vida que deja y sin temer a la muerte. Tras lo expuesto, compárense mis beneficios con la metamorfosis que ofrecen los demás dioses, sin hablar de las villanas bromas que estos inmortales se permiten cuando se enojan. Ved solamente en qué consisten sus favores. Los más benévolos se han limitado a convertir a sus protegidos en árboles, en aves, en cigarras y hasta en serpientes, como si el dejar de ser lo que uno es no fuera ya una especie de muerte. Ved por el contrario lo que yo hago. Devuelvo a los mortales el periodo mejor y más feliz de su existencia. En verdad os digo que, si los mortales rompieran toda relación con la sabiduría, no envejecerían, y su dicha y su juventud durarían tanto como durasen ellos mismos. Mirad esos pálidos rostros sumidos en el estudio de la filosofía, entre arduas y profundas cuestiones. Son jóvenes todavía y ya parecen ancianos. El trabajo y la incesante tensión del cerebro han secado en ellos la savia de la vida. Ved, por el contrario, mis locos amados están rebosantes de salud. Desde luego, se encuentran al abrigo de las incomodidades propias de la vejez, a menos que, como sucede a menudo, no acaben por atrapar las fiebres de la sabiduría. Cuánta verdad es que la dicha absoluta resulta imposible para el hombre. Apoyando lo que acabo de hablar, os citaré el refrán popular que dice: la locura es lo único que detiene a la juventud en su fuga y que retarda la llegada del último día. Solamente conozco a los de Brabante que hayan puesto completamente en práctica este precepto. Al revés de lo que ocurre entre los otros, lejos de adquirir la gravedad con la edad, estos buenos amigos se encuentran cada día un poco más locos que la noche anterior. Sabido es que no hay otra nación que ponga mayor deleite en las cosas de la vida, ni que tema menos a la vejez. Mis holandeses se les parecen tanto por su situación geográfica como por su manera de vivir. Digo, mis holandeses, porque me rinden un culto tan frecuente que ha llegado a valerles tal apodo. Digamos, en su alabanza, que, lejos de avergonzarse de él, lo consideran como su mejor título. Id ahora, oh estúpidos mortales, a pedir a las Medeas, a las Circes, a las Venus, a la Aurora, a no sé qué fuente, una segunda juventud. ¿No comprendéis que yo solo puedo darla y que la verdad la doy? Yo poseo ese filtro mágico con cuya ayuda la hija de Menón prolongó los días de su abuelo Titón. Yo soy la Venus que devolvió a Faón la belleza de aquella hermosa juventud que tanto inflamó a Safo. Son mis hierbas y mi maravillosa fuente las que hacen no solamente que vuelva la ya ida juventud, sino que la conserve inalterable. Si vosotros estáis de acuerdo conmigo en que nada hay tan deseable como la juventud, nada es tampoco más odioso que la vejez. Por lo tanto, debéis reconocer cuánto me debéis a mí, que os conservo un bien tan preciado, apartándome de él del mal contrario. Pero dejemos por un instante la tierra y pasemos revista a los moradores del cielo.
Consiento en que mi nombre se vuelva una injuria contra mí si se encuentra un solo inmortal que valga algo sin mi ayuda. ¿Por qué Baco ha sido siempre un efebo de caballera espléndida? Porque siempre loco, siempre embriagado, siempre en medio de los banquetes, de las danzas, de la música y de las fiestas, jamás he tratado con palas. Le molesta tanto pasar por sabio que no quiere ser honrado más que con los juegos y las farsas. Ni siquiera se ofende por el apodo de bufón, que le otorga un proverbio griego diciendo que es más loco que un busto pintarrajeado con heces, en alusión a la costumbre que tienen los viñadores de embadurnar en sus fiestas con higos y vino dulce la estatua de su patrón puesta frente a un templo. Y cuántos sarcasmos ha lanzado sobre él la comedia antigua. Oh, decía ella, qué chistoso es este dios, buen producto del muslo de Júpiter. Hablando de buena fe, ¿quién no preferiría ser este loco y este tonto, siempre alegre y joven, rodeado de risas y placeres, mejor que ser ese solapado Júpiter, siempre dispuesto a hacer temblar a alguien, o ese viejo Pan, que todo lo envilece con sus favores súbitos, o ese ruin Vulcano, lleno del hollín y del humo de su fragua, o esa misma Minerva, la de la lanza y la égida terribles, que siempre mira de través, y Cupido. ¿Por qué creéis que es eterna su juventud? Pues porque es amigo de las chanzas, no piensa y no hace más que locuras. ¿Y por qué florece siempre la belleza de Venus, la de los cabellos dorados? ¿Por qué? Porque tiene conmigo cierta afinidad que hace brillar en ella las riquezas de mi padre, y porque la sonrisa no la abandona jamás. Si hemos de creer a los poetas y a los escultores, sus émulos, decidme, ¿qué diosa fue tan honrada para los romanos como Flora, madre de todo lo voluptuoso? Aparte de esto, si leemos a Homero, veremos que los dioses más austeros también hacen sacrificios en el ara de la locura. ¿Es necesario recordaros los amores y aventuras de Júpiter tonante? ¿O hablaros de Diana que, olvidando por completo la modestia propia de su sexo, no cazaba en los bosques más que al bello Endimión, por cuyo amor se moría? Y pasó en silencio todos los pecadillos que Momo reprochaba a otro tiempo a los inmortales. En asunto tan delicado, prefiero referirme a lo que él ha dicho, porque, si tenéis buena memoria, recordaréis que los dioses, importunados por su sabiduría, lo lanzaron sobre la tierra. En su destierro, ningún mortal le da hospitalidad, y mucho menos los reyes en sus palacios, donde ocupa el trono mi compañera la adulación, que simpatiza con Momo, tanto como el gato con el perro. Libres de ese inoportuno, los inmortales se dividieron mucho más y vivieron perfectamente como les pareció mejor. Según Homero, sin miedo a la censura. Cuánta alegría en el harapiento Priapo, cuánta picardía en los hurtos de Mercurio. ¿No es Vulcano el que incita a los dioses a que conmuevan con sus risotadas la sala de sus festines? Mediante su andar de cojitranco, sus retruécanos y sus equivocaciones. No es Sileno, el viejo enamorado, el que baila la córdax. No es Polifemo, quien se agita pesadamente mientras las ninfas apenas rozan la tierra con sus pies. Los sátiros representan las impúdicas comedias latinas. Pan, con sus estúpidas tonadas, hace reír a todo el mundo, porque los dioses dan la preferencia a Pan incluso sobre las mismas musas, principalmente cuando el licor se les sube a la cabeza. Os diré lo que hacen los inmortales después de haber bebido a placer. Tantas locuras hacen que no puedo recordarlas sin reír. Pero sobre este asunto mejor es callar, como Harpócrates, no sea que algún dios malintencionado, al oír narrar estas cosas, nos inflija el castigo que dio a Momo. Como dice Homero, y es hora de abandonar las praderas etéreas, volvamos a la tierra, para que os enseñe que en ella tampoco ocurre nada agradable ni dichoso sin mi intervención. Notemos primero cómo la naturaleza, en su papel de madre, previsora, se ha cuidado de que aquí abajo todo esté sazonado con su grano de locura. Admito, sí, así se quiere, con los estoicos, que la sabiduría consiste en seguir la razón y la locura, al contrario, en seguir sus pasiones. Pero, ¿acaso los dioses, precisamente con el fin de alegrarnos la vida, no nos han dado más locura que sabiduría, y esto es en gran proporción? Ellos han relegado la razón a un rincón del cerebro. Las pasiones, al revés, reinan en el resto del cuerpo.
Se oponen a la razón dos enemigos formidables, la cólera, que tiene la sede de su reino en el corazón, en los orígenes mismos de la vida, y lo lúbrico que extiende su dominio hasta más abajo de la región abdominal. ¿Qué puede la razón contra estas dos fuerzas unidas? La conducta ordinaria de los hombres lo demuestra suficientemente. En vano, grita ella indicando el camino recto. No es escuchada. Sus súbditos se rebelan contra esta pretendida reina y gritan más que ella, de tal suerte que un día cansada ya, cede y suelta las riendas de todos los extravíos. Pero, como el hombre estaba destinado a los negocios, era necesario que tuviese por lo menos un poco de razón. Júpiter, muy perplejo, me consultó según su costumbre. El consejo que yo le di para prever los riesgos de este exceso de razón fue un consejo digno de mí. Le aconsejé que otorgara una mujer al hombre. La mujer es un animal inepto y loco, pero por lo demás complaciente y gracioso, de modo que su compañía atempera y endulza en la intimidad, lo que el genio del hombre tiene forzosamente de austero. Platón, al preguntarse si debía situar a la mujer en el grupo de los animales racionales o entre los brutos, no tenía más intención que la de demostrar la insigne locura de este sexo. Si por hacer una mujer quisiera sentar plaza de sabia, no conseguiría más que poner su locura de relieve. Es como si, a despecho de Minerva, se enviara a un buey al gimnasio. Cualquiera que, a pesar de lo natural, toma la apariencia de la virtud y violenta su talento, no logra sino hacer más visibles aún sus vicios. Un adagio griego dice: aunque la mona se vista de seda, mona se queda. La mujer es siempre mujer, es decir, loca, se disfrace como se disfrace. Mas yo no creo que las mujeres sean tan locas que disgusten porque yo les reproché su locura. Yo, que soy también mujer y además la misma locura personificada, mirando bien las cosas, ¿no deben ellas a la locura el ser mucho más felices que los hombres? En primer lugar, tienen el privilegio de la belleza que con razón ponen por encima de todo, y que les permite tiranizar a los propios tiranos. No queráis disimularlo. Lo que da al hombre sus rasgos duros, su piel velluda y su espesa barba, atributos de la vejez, es la razón y solamente la razón. Sin embargo, en la mujer hay algo que es eternamente joven. Sus mejillas son imberbes, su voz siempre fresca y su piel delicada. Toda la ambición de su vida se reduce a agradar al hombre. Los cuidados, los maquillajes, los baños, los peinados, los aromas, las esencias y todos los artificios que utiliza para embellecer, pintar y arreglar el rostro y los ojos no tienen otro objeto. Por lo tanto, hay que confesar que la locura es la mejor recomendación de las mujeres para con los hombres. Además, esto se lo permiten todo a cambio de la voluptuosidad. ¿Y la voluptuosidad no es acaso la locura? Nadie, ninguno habrá que me contradiga porque poco haya pensado en las tonterías que dice y hace un hombre cuando el deseo de amor lo espolea. Os he mostrado cuál es la fuente de mayor placer de la vida, pero hay gentes, principalmente entre los ancianos, más enamorados de la botella que de las mujeres, los cuales encuentran la dicha en el fondo de un vaso o en la mesa. No deslindaré, como ciertos autores, si un ágape sin mujeres puede tener algún encanto, pero lo que sostengo es que será ciertamente insípido si le falta la razón de la locura. Me remito a la siguiente prueba. Si entre los convidados a un festín no se encuentra cuando menos uno capaz de alegrarlos con su locura, propia o artificial, se pagará a algún bufón o se invitará a algún ridículo parásito que sepa ahuyentar el silencio y la tristeza, lejos de los bebedores a fuerza de tonterías absurdas, es decir, locas. ¿O es que siempre se va a llenar la panza de exquisitos platos y de golosinas de toda clase, y los ojos y los oídos no tomarán parte en la fiesta, y las risas, los juegos y las bromas no estarán en el festín? Yo no quiero tolerar semejante laguna. Por esta causa dispongo cuidadosamente otro género de servicio. Son quizás los 7 sabios de Grecia los que han inventado todas las alegres ceremonias que se celebran alrededor de la mesa. Son ellos los que os han enseñado a jugar para elegir el rey del festín, a brindar, a cantar y a beber, a danzar y a divertirnos. No son ellos, no,
Yo inventé todas estas cosas para la salud de la humanidad. La vida está hecha de tal manera que cuanto más locura se pone en ella, más se vive. La tristeza es la muerte, lo repito una vez más. Sin los placeres que proporciono, no hay nada tan triste como la existencia. Se ven seres que, desdeñando los placeres de la mesa, no saben ver la dicha más que en las relaciones con sus amigos. Si hemos de creerlos, la amistad ocupa el primer puesto en la existencia. Ella le es tan indispensable como el aire, el fuego y el agua. Quitarles los encantos de la amistad, dicen ellos, es quitar de la tierra el calor del sol. Y de por sí la amistad es cosa tan honrada, la palabra no importa el asunto, que los mismos filósofos la cuenten entre los mayores bienes. Y sin embargo, ¿qué me diréis si os pruebo que yo también soy el alfa y la omega, la proa y la popa de este gran beneficio? Atención, os lo voy a probar sin argumentos capciosos, sin razonamientos extravagantes y sin trampas dialécticas. Me bastará la ayuda de las musas para hacéroslo palpar con vuestras propias manos. Decidme, cerrar los ojos, equivocarse, ser ciegos para con los defectos de los amigos, amar en ellos los mayores vicios como si fuesen virtudes. ¿No es algo de locura? El amante que besa con ardor una verruga en la piel de su amada, el que saborea el fétido aliento de su pareja, el padre que apenas encuentra un poco de desviados los ojos de su hijo, atacados de un notable estrabismo, ¿no son otros tantos ejemplos de la más pura locura? Sí, digámoslo, es en alta voz, se trata de la locura. Por la misma razón, esta sola locura es la que une y estrecha los lazos de la amistad. Hablo de los simples mortales, de los cuales ninguno nace sin defecto, siendo el mejor de todos aquel que los tiene en menor cantidad. Por lo que se refiere a los semidioses de la filosofía, o no cultivan la amistad, o la hacen desagradable e insípida, y no admiten en su intimidad más que unas pocas personas, y si se me apura un poco, a ninguna. Y la razón es obvia, casi todos los hombres desatinan, ¿qué digo?, deliran de mil maneras, y la amistad no puede existir más que entre seres semejantes. Sí, por alguna casualidad una mutua simpatía aproxima a estos autores y personajes. Esta simpatía no puede ser muy duradera entre unos espíritus tan tristes y tan clarividentes, ya que para distinguir los defectos de sus amigos tienen la vista tan penetrante como la del águila o como la serpiente de Epidauro. En cambio, qué ciegos son para los suyos y cuán poco ven el fondo de la alforja que les pende de la espalda. Ahora bien, puesto que los hombres son tales que no hay ninguno sin grandes defectos, puesto que los caracteres y gustos difieren tan esencialmente, puesto que la vida está sembrada de tanto menosprecio, de tantos errores y de tantas caídas, ¿cómo podrían gozar estos argos una hora seguida de las dulzuras de la amistad, si una dosis de aquello que los griegos expresan también con la palabra ingenuidad? Traducirla como más os guste, por locura o complacencia, no hay motivo para asombrarse. ¿No ha escupido el alma de toda relación? ¿Y no goza ese Dios de una alucinación de la vista, merced a la cual le parece bello lo que es feo? Él ha concedido el mismo privilegio a cada uno de vosotros, de tal manera que el objeto de vuestra afección es siempre hermoso a vuestros ojos. El anciano saborea a la anciana, como el joven a la virgen que desea. Por todas partes pasa lo mismo y por todas partes nos mofamos de ello. Pero, con todo, esta ceguera, a pesar de su ridiculez, hace algo agradable la vida y forma los más fuertes y sólidos lazos de la sociedad. Lo que he dicho sobre las relaciones amistosas se aplica con más razón al matrimonio, el cual, hablando con propiedad, no debe ser más que la unión de dos vidas en una sola. Oh, dioses inmortales, cuántos divorcios o cosas peores que el divorcio trastornarían a diario los hogares si las costumbres conyugales no llamasen continuamente en su auxilio a la adulación, la broma, la indulgencia, la ilusión, el disimulo y el resto de mi séquito. Sin duda alguna, ¿cuántos matrimonios se desharían si el prudente novio se enterara del juego jugado ya por su joven prometida, tan modesta y púdica en apariencia? ¿Cuántas rupturas habría si el descuidado y la estupidez de los maridos no sirvieran de manto a los hechos y gestos de sus mujeres? Se me dirá que esto es una locura, conforme,
Pero no es menos cierto que todo esto se necesita para que la mujer pueda soportar al marido y el marido a la mujer, para que la casa esté tranquila y para que en ella reine la paz. Hay burlas para el marido, se le llama cornudo, cabrón, qué sé yo, cuántas cosas más, mientras que el pobre hombre enjuaga con sus besos las hipócritas lágrimas de su esposa infiel. Pero ¿no es preferible engañarse de esta manera a consumirse de celos y tomar por lo trágico las cosas más baladís? En suma, sin mí no hay sociedad posible, ni relaciones duraderas y agradables en la vida. Sin mí, el súbdito se cansaría muy pronto de su príncipe, el criado de su dueño, la criada de su dueña, el discípulo de su maestro, el amigo de su amigo, el marido de su esposa, el huésped de su anfitrión y el camarada de su camarada. Es, pues, necesario que todos estos se engañen, se adulen y usen de complacencias, en pocas palabras, que se untan recíprocamente con la miel de la locura. He aquí unas cuantas cosas, pero vas a oír más todavía. Decidme, os lo ruego, ¿puede amar a alguien el hombre que se odia a sí mismo? ¿Puede estar de acuerdo con los demás el que no está de acuerdo consigo mismo? Quien se muere de aburrimiento, ¿recrearía a su vecino? Para sostener esta tesis habría que ser más loco que la propia locura. Y bien, si se me expulsara del mundo, lejos de soportarlo a los demás, cada cual se disgustaría de sí mismo y juzgaría horrible su suerte. La naturaleza, en muchos casos, más madrastra que madre, ha hecho de tal manera el espíritu de los mortales, principalmente de los más sensatos, que les anima a desaparecer lo suyo y envidiar lo ajeno. Y aquí viene todas las ventajas y todos los atractivos y encantos de la vida se alteran y se destruyen. ¿De qué serviría, por ejemplo, la belleza, ese raro don de los dioses, si el que la posee no es el primero en gozar de ella? ¿De qué serviría la juventud si estuviera descompuesta por el humor agraviado de la vejez? Ved, pues, que en la vida, y en su fuero interno, y en sus relaciones con el prójimo, el hombre no puede hacer nada bello, y la belleza es lo principal, tanto en las bellas artes como en todas las cosas. Si no se inspira en la filausia, el amor propio, que se siente a mi diestra y que bien puedo llamar mi hermana, porque me suple perfectamente en casi todas las ocasiones, se hace necesario que os diga que nada hay tan loco como agradarse y admirarse a sí mismo. Y sin embargo, si estáis descontentos de vosotros, ¿dónde estará la gracia, la belleza y el encanto de lo que hagáis? Quitad este estímulo del amor propio y el orador se vuelve glacial, el músico no nos regala los oídos, el actor se equivoca en su papel y no recoge más que pataleos, el poeta y su musa son tomados a broma, el pintor y su arte no merecen más que el desprecio, y el médico se muere de hambre entre sus drogas. Sin el amor propio, el bello Nereo y el horrible Tersites, Faón, el rejuvenecido, y Néstor el viejo son iguales. Sin el amor propio es imposible distinguir al tonto del listo, el conversador más ameno del pasado y el patán safio del hombre del mundo. Tan verdad es que cada uno debe acariciarse a sí mismo y darse su propia aprobación, antes que pretender recibir la de los demás. En fin, como lo principal para la felicidad consiste en ser cada cual lo que desea ser, mi hermana Filausia, el amor propio, procura plenamente esta satisfacción haciendo que todo el mundo esté contento con su fisonomía, su ingenio, su nacimiento, su estirpe, su educación y su patria. Así es que el irlandés no quiere cambiarse por el italiano, ni el tracio por el ateniense, ni el de la Scitia por el habitante de las Islas Afortunadas. Admirable previsión de la naturaleza, que, entre tanta diversidad de cosas, ha sabido establecer una perfecta igualdad. Si niega a algunos ciertos dones, le concede en cambio un grano más de amor propio. Pero, ¿qué locuras voy ensartando cuando digo que ella le niega un don, puesto que le da el amor propio, que los encierra a todos? Pero aún quiero ir más allá. Deseo probar que no hay acción brillante que yo no inspire, ni artes o ciencias que yo no haya inventado. ¿No es la guerra el teatro de los actos más ensalzados y el campo donde crecen los laureles? Y sin embargo, hay locura mayor que comprometerse en una lucha muchas veces sin saber por qué, aunque entendiendo que ambos bandos han de perder más de lo que ganen.
Los que caen son como las gentes de Megara. No se pueden contar. Cuando dos ejércitos están frente a frente, cuando resuena la corneta, ¿de qué servirían esos filósofos extenuados por el estudio y sin fuerza, siquiera para sacar un suspiro de su helada sangre? Entonces lo que se necesitan son soldados robustos y bien alimentados, con mucho valor y poco ingenio, a no ser que se prefieran guerreros de la fuerza de Demóstenes, quien, según el consejo de Arquiloco, apenas divisó el enemigo a lo lejos, tiró el escudo y de este modo se mostró tan mal soldado como buen orador. Se me objetará que la inteligencia sirve de mucho en la guerra. No lo niego por lo que el mando se refiere, y aún en este caso se necesita una inteligencia militar y no filosófica. Aparte de esto, los parásitos, los proxenetas, los aldeanos, los tontos, los desarrapados, en una palabra, aquellos que se llaman la hez del pueblo, bastan y sobran para recoger los laureles de la victoria, laureles que nunca podrían obtener los más conocidos filósofos. Es fácil juzgar hasta qué punto los filósofos son ineptos para las cuestiones de la vida. Si se toma como ejemplo a Sócrates, este sabio que, habiendo querido hablar en público a propósito de no sé qué asunto, hizo estallar de risa todo el auditorio. Sin embargo, hemos de reconocer forzosamente que Sócrates no estaba tan loco cuando rechazaba el título de sabio, atribuyéndolo de un modo exclusivo a Dios, o cuando recomendaba al filósofo que se mantuviera apartado de la política, aunque en el fondo hubiera hecho mejor enseñando que cuando se quiere figurar verdaderamente entre los hombres, hay que abstenerse de toda sabiduría. La causa de que se le condenara a beber la cicuta, ¿no fue acaso su excesiva sabiduría? En lugar de filosofar sobre las nubes y las ideas, en vez de medir las patas de las pulgas y admirarse del zumbido de los moscardones, ¿por qué no aprendió lo que le era más útil para el comercio de la vida? Entonces hubiera evitado su muerte. Y Platón, el célebre discípulo de Sócrates, ¿cómo defendió a su maestro? Siendo abogado, a fe mía. El rumor del público lo atolondró y apenas se pudo acabar su primer periodo. ¿Qué decir de Teofastro, que se levantó un día durante una asamblea para tomar la palabra y se quedó quieto como si viera de frente un lobo? ¿Hubiera sido capaz de enardecer a los soldados en un campo de batalla? Habladme si no de Sócrates, que nunca se atrevió a decir «esta boca es mía», o bien de Cicerón, padre de la elocuencia romana, que temblaba y tartamudeaba como un niño en sus discursos. Es cierto que Fabio Quintiliano considera esa timidez como la señal de un orador inteligente y conocedor del peligro. Pero hablar así, ¿no es confesar que la sabiduría perjudica el éxito de las cosas? ¿Qué habría sido de estos filósofos si se hubieran visto obligados a esgrimir la espada, cuando en el acto de esgrimir la lengua los helaba del espanto? Mas a pesar de esto, como se ensalza la famosa máxima de Platón, qué felices serían los pueblos si los reyes fueran filósofos o si los filósofos fueran reyes. Preguntad a la historia y os convenceréis de que las naciones padecieron siempre que el poder estuvo en manos de un filósofo o de un literato. El ejemplo de los catones, si no me equivoco, basta para demostrarlo. El uno trastornó la república con sus acusaciones inoportunas, y el otro precipitó la ruina de la libertad del pueblo romano para defenderla con excesiva sabiduría. Añadid a esto los Brutos, los Casios, los Gracos y el mismo Cicerón, que fue tan funesto para Roma como Demóstenes lo fue para Atenas. Admito por un instante que Antonino fue un buen emperador, aunque podría dudarlo, porque su título de sabio lo había hecho insoportable y odioso a los ciudadanos. Pero, aun teniéndolo por bueno, todas las ventajas de su reinado no pueden compensar los males que ha ocasionado dejando un hijo como cómodo. Además, si todos los que se entregan a la filosofía fracasan en los asuntos del mundo, es que fracasan todavía más cuando se trata de la procreación. En esto, hay que decirlo, la naturaleza ha mostrado su prudencia impidiendo con este medio que la lepra de la sabiduría invada a la especie humana. Cicerón tenía un hijo totalmente degenerado, y los hijos del sabio Sócrates se asemejaban más a su madre, Jántipa, que a él, a lo que es igual, según lo ha hecho notar un escritor, que ellos eran medianamente locos.
Quizás se pudiera tolerar a los filósofos el desempeño de los cargos públicos, aunque lo hicieran con la misma habilidad con la que el asno pulsa la lira, con tal de que por lo menos fueran buenos para algo en la vida privada. Pero presentad un filósofo en medio de una fiesta, su silencio, su tristeza o sus extrañas preguntas aguarán enseguida la fiesta. Hacedle bailar y desplegará las gracias de un camello. Si lográis arrastrarlo a un espectáculo, su solo aspecto helará el placer de la multitud, y como el austero Catón, se le pedirá que abandone el teatro, ya que no puede abandonar ni por una hora su aire grave y severo. Si cae en medio de una tertulia, es como un lobo en el redil, y ya no hay quien se atreva a soltar una sola palabra. Se trata de comprar, hacer algo, de llevar a cabo una de las 1000 negociaciones que la vida exige diariamente, y nuestro filósofo más parece un tronco que un hombre. En resumen, ni él mismo, ni sus padres, ni sus deudos pueden esperar nada de semejante ser, porque es inhábil por todas las cosas y se mantiene apartado de las opiniones y de las costumbres del vulgo. Se comprende con la facilidad que tal diferencia de conducta y de sentimientos deben hacerlo aborrecible para todos, porque, sabedlo bien, todo lo que se hace aquí abajo entre los mortales es primordialmente loco y hecho por los locos y para los locos. Si quiere poner por sí solo a la corriente universal, no tiene más remedio, en mi opinión, que imitar el ejemplo de Timón, el misántropo, y marchar a un desierto para gozar en su gran soledad de toda sabiduría. Pero volvamos a mi asunto. ¿Qué fuerza ha podido reunir en ciudades a la humanidad todavía salvaje, cruel e ignorante? ¿Acaso es la adulación? Ese es el verdadero sentido de los mitos de la lira de Antifón y de Orfeo. Tened en cuenta esto. Cuando la plebe de Roma iba a caer en los últimos extremos, ¿cómo fue reducida la tranquilidad? ¿Con una exhortación filosófica? Ni pensarlo. Para ello ha bastado un discurso pueril y ridículo, donde se hablaba de los miembros y del vientre. Temístocles obtuvo el mismo resultado con la fábula del zorro y el erizo. Toda la elocuencia filosófica habría fracasado donde Sertorio triunfó por el cuento de la cierva, con el de los 2 canes, ya empleado en semejante caso por Licurgo, y hasta con la famosa manera de arrancar los crines de las colas de los caballos. No quiero decir nada sobre Minos y Numa, que gobernaron tan fácilmente a la loca multitud con sus fabulosos inventos. Estas tonterías son suficientes para remover profundamente esa enorme y poderosa bestia llamada pueblo. Decidme, pues, una ciudad que haya adoptado alguna vez las leyes de Platón o de Aristóteles, o las máximas de Sócrates. ¿Quién ha determinado a los dacios a sacrificarse espontáneamente por su patria? ¿Quién ha llevado a Curtius hasta el abismo? Solo la vanagloria, esa encantadora sirena que nuestros filósofos encarnecen tanto. Escuchad a estos sabios. ¿Qué hay de más loco, dicen, que adular cobardemente al pueblo para obtener sus votos, comprar sus favores con prodigalidad, complacerse con sus aplausos, o darse triunfalmente en espectáculo como un ídolo, o hacerse erigir una estatua de bronce en el foro? Los nombres, los sobrenombres, los honores divinos otorgados a personas que apenas merecen el calificativo de hombres, ¿no son una locura tan desaforada que no basta un Demócrito para mofarse de ella? Señores filósofos, ¿quién dice lo contrario? Pero olvidáis que vosotros mismos os atacáis en el propio origen de esos célebres hechos, exaltados desde las nubes por oradores y poetas. Olvidáis que esta locura levanta las ciudades, sostiene los reinos, las leyes, la religión, las asambleas y los tribunales. Olvidáis también que, a decir verdad, la vida del hombre, toda entera, no es más que un juego de locos. Y ahora unas palabras acerca de las artes y las ciencias. ¿Queréis decirme quién espolea el ingenio de los hombres para que busquen y transmitan a la posteridad tantos descubrimientos maravillosos? ¿Es que ha de creerse a sus autores? ¿No es el deseo de la gloria? Si los escuchamos, sus esfuerzos y sus trabajos están muy bien pagados, como no sé qué renombre, que es la cosa más quimérica que hay sobre la tierra. No olvidéis que todo lo atractivo de la vida se lo debéis a la locura, y que de ésta os llega el placer por excelencia, el placer de saborear la locura de los demás. Ya he demostrado con qué justo título me pertenece la palma de la gloria y de las artes. ¿Qué me diréis al ver que reclamo también la de la prudencia?
La de la prudencia, se me dirá, pero esto es como querer demostrar que el agua puede mezclarse con el fuego. Sin embargo, yo me ufano de demostrarlo. Sí, según lo habéis hecho hasta ahora, me perseguís prestando vuestra atención. Primeramente, si es verdad que la prudencia consiste principalmente en el uso que se hace de las cosas, ¿quién de los dos merece que se le atribuya tal virtud? El sabio, que ya por modestia y ya por timidez de carácter no se atreve a iniciar nada, o el loco, que nunca se detiene ni por la modestia de la que carece, ni por el peligro que le es desconocido. El sabio metido hasta el cuello en los libros de los clásicos no aprende más que vanas sutilezas. El loco, en medio de la vorágine de los negocios y de sus peligros, adquiere, si no me equivoco, la verdadera prudencia. Homero, aun cuando era ciego, lo ha visto bien al decir: el loco se instruye a su costa. Dos barreras hay que vencer para llegar a la experiencia: la timidez, que oscurece las ideas y disminuye los medios de que se dispone, y el miedo, que exagerando el riesgo, aparta las grandes acciones. La locura os libera maravillosamente de esta doble dificultad. Pocos hombres hay que sean capaces de comprender las ventajas de no avergonzarse por nada y de atreverse a todo. ¿Acaso hay entre vosotros alguno de estos para quienes es preferible la prudencia, que consiste en buscar por la reflexión el verdadero valor de las cosas? Voy a enseñaros cuán lejos están de la realidad, precisamente cuando más se enorgullecen de verse junto a ella. Al igual que las silenas, cantadas por Alcibíades, las cosas humanas tienen dos facetas que no se parecen en nada. A veces, lo juzgado solamente por lo exterior se toma por la muerte y realmente es la vida. Si se sondea el interior, aquí abajo casi siempre se toma lo hermoso por lo feo, la miseria por riqueza, la infamia por gloria y la ignorancia por sabiduría. Se ve la fuerza en la debilidad, la grandeza de espíritu en la bajeza, la alegría en la tristeza, el favor en la desgracia, la amistad en el odio y el remedio en el veneno. En pocas palabras, abrid la silena y todo cambia. Pero temo hablaros tan filosóficamente y, por esta razón, voy a explicarme a la buena de Dios, para que me comprendáis más fácilmente.